Primeiru-Ministru rekoñese governu seidauk iha kapasidade atu kontrola tasi Timor no planeia atu sosa ró ba Unidade Polísia Marítima hodi kontrola tasi. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, governu seidauk iha kapasidade atu kontrola tasi Timor hodi prevene no kombate peska ilegál sira, liuliu iha parte Kosta Súl. Xefe governu mós husu ona ba Ministériu Interiór atu treina membru polísia sira iha Unidade Polísia Marítima atu sai kapitaun ró nian, nune'e governu bele sosa ró hodi bele kontrola tasi Timor. Seidauk iha kapasidade atu kontrola didi'ak ita-nia tasi, ne'e maka horisehik mós ami ko'alia iha Konsellu Ministrus hodi husu ba polísia atu forma ita-nia Polísia Marítima ne'e bele kaer ró boboot, tanba ba ona tasi boot ne'ebá, só ró boot la aguenta, ondas boot tebes. Hodi, kuandu sira prepara an ona, ita bele sosa ró, ró ba halo patrulla ne'e, ró boot uitoan, sira bele kaer, hodi ita kontrola tiha ita-nia rikusoin ne'ebé ita temi karik katak ita-nia ikan. Tanba ró sira-ne'e bá hasai hotu, ikus liu mai sira hili ida ne'ebé di'ak atu fa'an, restu mate tiha ona, soe hotu fali ba tasi ne'ebá. Planu atu sosa unidade ka lae? 18. Ne'ebé imi fahe tolu-tolu hela iha ida, tolu-tolu ida hela. Ita kala sosa uluk lai ida, ita primeiru forma lai ita-nia ema. Uia. Solusaun ida atu kombate atividade ilegál iha tasi Timor mak presiza mós define loloos fronteira tasi nian entre Timor-Leste no Indonézia. Nune'e iha sábadu semana ne'e, Primeiru-Ministru sei desloka ba Singapura, hodi partisipa reuniaun datoluk negosiasaun fronteira marítima Timor-Leste no Indonézia. Atu aviza de'it katak iha sábadu, ha'u sai ba Singapura, ba terseira ronda de negosiasoens kona-ba fronteira marítima. Primeira ronda iha agostu tinan kotuk, segunda ronda iha Yogyakarta tinan kotuk mós, terseira ronda agora ne'ebá. Ita husu boot, ita husu boot. Buat ne'e, se ita sente ba dehan, ita bele komprende malu, bele husu boot, ronda ida-ne'e bele fó hanoin ruma ba ita, para tanba ita lakon hela dezenas de milhões de dólares iha tasi Timor. Barak mós ita haree ona, imi info sai tiha ona, foin kaer tan ró ne'ebé mai. Fó hanoin fali katak iha loron hirak liubá, Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Unidade Polísia Marítima ne'ebé destaka iha Com, munisípiu Lautém, asegura ró peska ilegál ida husi Indonézia iha área tasi Viqueque, ne'ebé alegadamente halo atividade iha parte Kosta Súl. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.